hag kinniget ebet gant Fanny, me galtin, tikemer a skrivanir yen. Neus ar pezh zo gret irioù, neus pep strolat bugale, neus di papet labourat goulenata ur skrivanier. Iliam gant a leour no a plijet eo. Hag a blant mont a betra vez gret seurt traoù gant ya? Me galtin e a bouez evit a bugale, lakad a reom a bugale da skriva yen amañ hag gwelet ne eus ket an troc'h ken bras a ben ar fin etre ar skrivanierien hag a bugale. Ni ne skrivo ket. Me disko an der partot me oa. Me so oa a me oa bous. Me mar itam min ban zaket. Vi jou, vi roberge kalikam, la marelle. Un tam quoi? Skriva roman pe war page. Kreuer voyance historique. O andras Les arrêts de mos. hag o skriva andra alm eus d'ober mont d'ar vlog, d'ar vir Avel, non, neus ket eo. Gwell gant da well. Petel lak a c'hanor da skriva evit ar vousset moz, nous on tiet ar menos a ze bamfen, mais de nous on tiet. Ar rui Denise, Oh, wie was me amzach nog wat. Wie ook ken, maar bon, dreus diska uget, dreus bon tamos, ben me parliors, ben a me laken dreus ar papa. En histoire, daou gotre, daou horreur, hag va eti van goz, hag e kaver ballet, 9h kav, hag ballet, hag ne war ket, me ur ballet magique. En histoire eo konter an inanal pegur mo skrivet inanal hag eo un tamm me braour. Eo ar plar hag aza pourmen de barz ar c'hoat a klevet neus un dra hag eo ar bleiz, me ar bleiz noa ket goulet ar bleiz goude ar plar aza da velet emañ a lavar mamik klevet neus un dra e barz ar c'hoat. En fait, histoire tribugel hag a zo o vont mor hag e klevon an trouz hag e selon e oa e barz ar buisson hag o deus kavet ur robot meus ket echu an histoire. Matre, a te Brendan. Et c'est d'histoire mo de skriva vraiment. En fait, ne man ket o skriva levrioù. Ah bon. Mais Matre, c'est pas des idées où? Les vernes, qu'est-ce que c'est? Allez hop, 21h30. Ja. Ah ouais, des quêtes. Denise? Ah ja, Denise, tu vas encore être en retard. L'arrivée est au avant, parce qu'il y a besoin d'aller. Galotarion peut faire une histoire qu'on a rencontrée d'Aganistan. Den a zo o pourmen tranquille. Den a klev an trouz a drel dezan. Krei a ra evit sellet hag an
den a plant gontel e barz a gof e gof. Din an deiz war l'er tout an dud a kont deus an den ma piv eo an den se an a vezout aret an e. Hag an archerien o ton gant Frédéric Aberlen. An archer a l'ar chomava en dan erin da fiesta da stal. Ur mentre war an eneventu. An noz eo war an eneventu. E war an ili un den a zo ar person a oa o pedi pa evele logo d'an braz gant war ar gilou. Gout eve un den a teur gant ur tronsoleus hag e tror pen ar person. Klevet eve sao a bihan. Ar menoz o deud truchereze ar vechroaz, lennet en eus les petites poches skrivet gant Thierry Magnier, hag a zo lerioù bihan gant istorioù ber, hag a blij da vugale kalz, e galek chiwas nez e pal, pe gant eus ket kalz traoù neve ve kiniget dare a zo e seu daou se eminantsem daou, a zo ober ur seurt pom, etre an albomou, a lenegez gant skeudennou, hag ar gwir romanchou. Modal e reziez deo, mont justu war al leor roman gwir, quoi. Hag a ze gant ur ardeur len, ze studeo mont barz an istor, an dan evel, hag ret beat al voudus kenan an istor, ne ket irder an istor, a rat al voudegez an istor. Neus eze oa ar pal. An ar goude un tri pepe verbla oa be lancet an dra, petra ar bilan hel ar tenner deus an dra. Evit priz ar vugale neus nemet an elvet bloaviz. Evit priz ar yaouankiz ser a pem bla. Ar c'hwervet blavez eo evit priz ar yaouankiz. Neus evit priz ar vugale en tammig a bret, ne betor a skolioù hag emer pers ar blaman chiwas, neus an ket perak. A ze on eus un tregont benak, ar bla paset on oa an daouigen benak. Vidon ne a bouez kenan, devezhou moset da skwer, hag evidon un ezom a zo hag ar skoleren zo kontant da gout seurt lerioù bar zo klasou. A dam jonj evit ar skrivanirien ur sacré challenge ie, galout kinig lerioù istorioù a vraiment a blij da reiaouank. Projeioù raktres ou alvin an da zon? Kenderel gant ar prejouse deja, prez eo ar vugale, prez eo ar yaouank hag ar evian, me ive matres mont var zu ar skriva evit ar oariva ar sketchou video a traoù seurt se.